hluphiwa hi body luya a wu swi deserve. You can do better uma u famba. You can do better phela uyimekile. Ni tiva chiki ku nga khinsana loko a xeweta mani wa khinsama. Mufana wa yena wa n'wi hlupha ku endla clean mani swa n'wi hlula. Nhwanyana wun'wani va n'wi pretend u kulele kereke na nga bayisi. A tikhoma a lava micato sweswi i na n'wana i single mom. Mufana wun'wani na xikaya va tlanga hi yena vanhwanyana. Ni kumani la ni ku ta tsakisa. Leswo hluphiwa hi mufana luya a wu swi deserve. Leswo hluphiwa hi body luya a wu swi deserve. You can do better uma u famba. You can do better phela uyimekile. Xongi xi tikhomi kahle xi sungula ku rhandza na mufana a varsity. Hi nkarhi wa graduation mufana se wa deposit. Mufana u tsandzeke ku withdraw. Nhwanyana u tshoveke nenge. Mufana uploada number ya nhwanyana. Instagram ya yena yi private. A rilela roommate ya yena leyi ku nga mukateko. A move on a kuma un'wana a tlanga hi yena. Sekelele sekelele se ya repeat-a. Ni kumani la ni ku ta nyanganya. But the flowers see Friday. Hi weekend ya the day bros. Uta swi vona na xisuti xi ta saseka. Ku saseka ka wena se ku vonaka. Ni ta ku texta mi message leyo tsakisa ya va love. Facebook post se si va vense na xikipa lexo pasa va tsakisa. Ni kumani la ni ku ta tsakisa. Leswo hluphiwa hi mufana luya a wu swi deserve. Leswo hluphiwa hi body luya a wu swi deserve.